kardom nang lipan Karbi Anglong news pen kardom ni sepayir iglo la si nilitum nang karju ponji pupela puhen lo la roman script aphuthak pen nang unon uwe kimia tum cethang plum la so aphuthak tin nang lihin pen pc ningje pon kardom nilihin pen le thot amang tum han tame puthot kardom bajir lo ahok pet alam bangke ala it schedule alam si bang rok loma didi lapen ilitum da Karbi atum tame isi recognize language long it schedule long dodun te usi tum kadu taning chithe lake India government ari ding long sudula lapen ilitum Karbi atum tame romance script ke lake itum kachi song ben sira suta kachapalong bule puda tachok itum purkimo lang dam lu tangte movement history lang lu tangte la siltum kachi song ben singa chapalong lapen ilitum romance script ateng pen silitum Karbi alam pan bangke kitok pen no ajat no ilitum lapen bang siawo aho wang kimi silitum teklong lo lalu kadi sila so teng pen bulu tangte bang so script itum cewar future bulu tangte kanuhok ilitum bang lang nang la koan kanuhok jima ilitum non tame literature kapangcheng dun ta ilitum ajir ding u puta punudak la ema britishers satum si ajak records tamil ilitum literature long ke ilitum ke long pon lapen langdam pangching ti pamelo pulo tangte ilitum west Karbi Anglong tika long penamat si ajak literature ke kicheng pule puda tachok ema missionary tum dak ke wang husi asap usap pen tamil dak pen tamil ilitum kacit habdun long lapen ke tok ti pangcheng sila so teng pen bulu tangte la nona teng pen ilitum ko an ma ke claim un bor iluk bulu tangte ilitum malam ki dak pen ilitum inchu unji roman script en penta asi APSLC tumke la bangke chedon dun thekte roman script pang tum chewar nang ji ka preka script ke deng nang bangke ilitum ke chedon dun thekte la te la non tangte la non owe kimi tum inut bahai ni tum mangke roman script la kenang sot kalipu la so aphuthak nang lihin pen pc message pi tum owe kimi tum la bangke alang itum kanu hok ahin bang alang itum chilang o eta hai lo kapreka script ke endun pen ilitum puthot akimi kacharli phan ke laga por nang kokko apor nang kokko la pen lam ki no ajat no kapachani phan puta apor ke nang kok madidi la son thak se kanu hok bang si thimuna lo tangte lake ilitum phan ilitum khai phan si kasik sak sinang le rogi nang to ang jang ta la si non ajak uwi kimitum labang so alam lingje dun det si ni arjun long ta labang ke politically motivated atum siningje chot jibon kapre katung ge lage ahok pet alam iki kapacha nangji kapang tang nangji ku tukama tha tu mangala soningje je derji ta politically motivated ayut inut bahani tu mangala lage ningje det tathe emalake chief minister benda pangdak jadi asam chief minister benda labang solam assembly asa session long pangdak po lan ta kalilang 2021 MOS long ta ison asia clause ke lata jokdun bori dat loke si lahai hui kan si political motivate kan sila bang solam kini jedun dat mapus ni masapo intela ili tum Karbi stand ke clear lo la ilitum romance script ke lagi ilitum cewar un ilo artinya la so cewar un kong kan ilitum ko an ilitum kapap siji ilitum not stand state tame kadu da chini lo lang dam lo tangte bang meghalai tum ta romance script si bom jadi preka state tum ta la romance script si bom sita alam ki bang position misen kamu bang ke script bang ke ilitum la romance script war chorlo tang te ka preka script endunum te intuitive ji ko kalilo kalaga ilitum si duk tum chot kachini ne litum chot ko kambang lo lain lo ente tangte la ilitum Karbi khai tum roman script amek adak kirim ke ningkan ko an nang pleng tang non exactly ni la subangge jong dak te sta British supen pangching lo British supen sil tum ajak literature ke ada history long men tum long pon la he
la so PK tum ESDC APSLC tum 1969 api atum 10 years 14 years do that api Karbi Anglong puthot ladak isi regional force tumang lo la so movement hut kan si pangcheng ha roman script aphan ma ken exactly la so tong lang nang la te tante la non ke wang yilong la roman script rim nang nelu ku along nang ni tum ka che song du pon ma ni tum ke che don nun thek thep wang thek che paklang pon ma ka che song so dak pen pa du pon ma nang ni tum ma song te MOS 21 long manga defective do bus ni tum che song bom lo apa ni tum che song bom ma pot si aja ke case nang ipiga dolang ni tum ha clause 2.3 long ala give and take along potan ni tum na anta case anta sharing bom na lapen la son dak kasi minang anak close kini tum dak opos la so teng kan tum intang kring ben chi song lo asi la so pu thak kan tum chi song bom lo lapen ning je bom lo lapen non bang ke an to say chi song kan tum bo I kon chi choro lo nang le la pa na por na chi pi thek pot ai ta